Hello everyone. Arui Ikhon TV hi ajava Phungyo Baptist Church li zatlei. Aja hi Angayung kaho lairik lasem hi release sāra. Hiwui publish, hiwui author pa hi nganuilāk kahai educationist akhana, Iknguira Leeyaoshi Shimray hoi. Ini khani hi Delhi lila ot sāngarum kahaina, very young, very dynamic, and she's very engaged with kids. Chieina aruiva ali kachika interact sāsa lairik hiwui maramli kala awui maramli kateokha theingarumsa ithumda. So rimeikapta nana ishi viewers bingwui vang nawui self introduction kasā mihaolu. Okay. Ili Iknguira L Shimray hoiya, i hi Hunphunnaona, i graduate kupailaga arui school li zangdalei. Okay. So ara nawui Angayung kajiwui lairik hiwui maramli nana kateokha thāda phaimikila? Okay. Angayung iwui hi poems na, kha poems chithāla tuipam akhali confine masāila, kachungkhali expose sādalei. Chieina matailāk eina ina expose sāsālala, ithumwui ngashan kala zatnā kasā chili focus sādalei, khiwuivang khala jiakhava, aruihon ithumwui khanuithotbing hina ayarli reisang khavai da wortam tamzatlaga ithumwui zatnā kasā kathā hi malaikahai eina chungmeikahaiwui vang eina hipa hili preserve sāsa, kala hiwui importance pa hi hāngchitheisa da chili focus sākahaina. Okay, thākha nawui Angayung kaji hi Tangkhul mang eina kapika, it's bilingual sā. Again, nana Tangkhul mang eina kapi jiakhava khiwuivang eina Tangkhul mang, or why is it mixed? Ya, iwui Angayung kaji hi Tangkhul mang eina kapilei. Ina Tangkhul mang eina kapi hi khiwuivang khala jiakhava ithumwui Tangkhul tui chi sālala khamathāthā kachungkha leiya. Laga ithumna English eina hānglaga tui, English liva hi mathānaiya. Kha Tangkhul liva, Tangkhul eina khalatta khava mavāshungrarmana da kahāngla kachungkha leipapamei, kha chi to some extent mashung sālapaiya, kha 100% mashunga da mahāngngaimana. Khiwuivang khala jiakhava Tangkhul tui ngaseng sālala khamathāthā kachungkha lei, chiwuivang eina khamathāthā chi chi tui khani akhamang sālala theikhuiranu da Tangkhul mang eina kapikahaina. Okay, thākha nana thāda nawui lairik kakapi hi, at what age did you start? Horzak kahaiva maphaningmana kha, I think it's around 17, 18 leira. Yeah. Okay. Thākha nawui hili thāda na kachichāwui favorite works ngavai yang, or akhamang maningsāla khani kathumla ngavai kha, nana nawui lairik hiwui, thāda ishi viewers bingna, when they grab their copy, athumna thāda pāphalungki kaji, nawui favorite author, favorite akha mahāngmipaira? Okay, hili ina kapida ningchāngsira kha chithā sālala, matailāk eina hili O Tangkhul da akha zangda leira. Chipa chi ithum Tangkhul khanuithotbingli iwui seihā kasā kala ina athumli khi sāngasakngai kajipa chi hāngngaida lei, chieina chipa chi hāngngasakngai. Okay, thākha nawui lairik hi kakapi atamli thāda nana Tangkhul tui hi saklāka yang, thāda pai saklāka, chieina hi lairik lasem hi akha hi Tangkhul mang eina kakapi hina challenges, struggle thāda masamphang, language lila, tone lila, thāda nawui struggle thā hi maleisāra? Struggle va kachungkha leilāka. Khiwuivang khala jiakha Tangkhul tui ngaseng seng sālala ithumna shichinda khalei chi katongkha mashung kasā maningmana wo. Ithumna khipā hida leira da hāng or phaning sālala ngakhai khangaina leikasāngvai, chieina ina hāngkhangaipa chi hi leira da kapisangailaga, ai hi maningmana da kahāng leihaokida ina khararnaobingli ngahān, laga khararnaobingli khangahān chitharan chilila athumnala ngatei ngateida hānghaokida chipa chili kachungkha struggle sāi, khamashung chi kachipāla khala da phākhuipa chili. Okay, so mi kaikhava lairik akha publish kasā hi 10 years la zangai, 20 years la zangai, kaikhava it's just a matter of months or weeks. So hi nawui lairik hi publish kasā hi nana poems formulate sākhui hi kayākha sāngda zang? Okay, poems, so iwui ina phaningkhuingaida tangdava first Tangkhul poem kapi hi 2016 or 14, 16 chiakhana wo. Chipa chili kapiphoka, chieina eventually thāda kapi mamānlaga, lairik publish sāra dala maleisāmana kha thāda kapi mamānlaga Tangkhul tuiwui kasak chi theimamān chieina eida thākha khani akhamang sālala sāmihaosa da thāda sākahaina. Thākha hi nawui poem zangda khalei hi nana khareli kapikahaibing chila zangserlaga lairik hili shok chila azuili? Ya, 2014, 16 chipa chi chili kapiphoka chieina thāda zangse. Okay, so this is a 6 years effort work. Okay, so ithum hi khangachā thāda ot akha akha sālala ithumwui moral support leiser phunga yang. So who has been your biggest support in this venture? Ishāva eina ishāvā, ishāchon, ishāpa chieina awo akha azingmakpa leida. Ali every time approach kasā tharan mathālāk eina ana awui atam kayākha ngazi sālala, ili hinei, hinei da hāngmilaga, atam khakshokmilaga, ngachonmida ili hānglu jiakhava iwui family plus awo Vareishing Zingkhai. Arui Tangkhul dictionary semshok khavai la panglāk eina sālei. Oh, okay. Nana ishi reader, ishi viewers bingwui vang, kala nawui readers bingwui vang, khanuithotbingwui vang, thāda nawui biggest key takeaway hi khi sāra akha hāngmingasakngai. Iwui chili tui kasasak khararwui tui kachungkha zanglei, kha chi thāda chieina matangaila glossary sangmilei, chieina tui iram tui khamathā chi theikhuingasakngai, chipa chi theikhuingasak. Okay. Ara naomeikapta, na thāda nawui, na future li laa semmangli focus sālaga thāda khararchanlila explore sāngai and thāda naoda shokkhavai plan la expect sāpairala ithumna? Okay, novel hi chiyākha interest maleiluina, khiwuivang khala jiakha i first kapiphok chili novel eina kapiphoka, laga novel pa chi alung zanghailaga pharak tālāk eina Tangkhul movie akha shoklaga khararchan chi pura 99% ngaraichāsai da thāda chieina tangkhaina chiwui thili poem pa hi kapiphoknao china, chieina novel liva ara chiyākha interest maleiluina, but thāda mahaida lairik publish sāsāluiakhava, I think it will be poem only. Okay. Lastly, ishi viewers bingwui vang, where can they get this book? Okay, arui changva Phungyo Church li samphangpaira. Okay, so congratulations to her once again. Ishi viewers bingnala dukanli theikha lomisei, ithum khanuithot naoshinaoli leishilāk kahai educationist akhana, kala nathumna hi copy hi khuingaikha Phungyo Church lila tākhuimipaira. Thank you. Ina kapikahaiwui ngachai hili changmeikapta kapihai, ithumwui khanuithotbingli matailāk eina, iwui seihā kasā kala phaningung ngasakkhangai akha, O Tangkhul da zangda lei, chieina hi eina khani kathum pāshokmi. O Tangkhul khanuithot, na otphun mangā vāmeilu. O ishi Tangkhul, siphan zingrot ngaphang ngachāna. O Tangkhul khavon kashon long, sāngna yungsanghaira kho. O Tangkhulnao, khayui philan kahaida kazat tamrāhaira. O Tangkhul yarkhok lākhok, sāvailu, ruisang chonne khami pangshap. O Tangkhul khanuithot, singngaram mahong ngasaklu. O ishi Tangkhul, ningsā ningngada ot masāpai. O Tangkhul khavon kashon long, thormei haophok, hormei na mirin. O Tangkhulnao, ishāvāram khamataiya philan shungkahai. O Tangkhul yarkhok lākhok, ngashānda matangpai, tui otsak ngasot kho. Hili hāngkahai thāda, ithumna theichui lei, ithumna otsak eina mangasoakha khikha maungshungmara chieina, ithumna preserve sārana da theikahai chi tui mang eina matangaila kha otsak la ngasosei kaji hi, hila ngasoda.